Arimbi. Di hutan Pringgodani yang kelam, hiduplah Arimbi, putri raksasa, putri Prabu Tremboko, adik Arimba. Bertaring, bermata api, berambut rimba, namun hatinya selembut embun. Titah datang, cari mangsa Arimbi, cari manusia untuk santap malam. Ia melangkah membelah hutan, mengendus jejak darah, hingga ia menemukan mereka. Pandawa yang tertidur lelah, dan satu yang terjaga. Bimo Werkudara duduk seperti gunung, dada bidang, kulit legam terbakar laku. Arimbi yang hendak menerkam tiba-tiba lupa cara menjadi lapar. Jantungnya yang biasa memakan jantung kini dimakan debarnya sendiri. Bimo membuka mata. Mereka bertatapan. "Kau siapa?" bentak Bimo. Arimbi berlutut, bukan menyerang. "Aku Arimbi. Kakakku menyuruhku membunuhmu, tapi aku tak bisa. Larilah, Tatang. Arimba akan datang." Untuk pertama kali, seorang raksesi berdusta kepada bangsanya sendiri demi seorang manusia. Ia pulang dan berbohong. Hutan kosong, Kakanda. Tapi Arimba mencium bau cinta di tubuh adiknya. Bau yang lebih tajam dari darah. Arimba mengamuk, menyerbu hutan. Perang pecah, pohon tumbang, bumi bergetar. Bima dan Arimba bertarung hidup mati. Arimbi memejamkan mata dan berdoa, "Jika kakakku menang, aku hilang cinta. Jika kasihku menang, aku hilang kakak. Biarlah aku yang kalah, asal dia hidup." Bima menang, Arimba gugur. Kakaknya sambil merawat luka Bima. "Kakang, kini aku tak punya siapa-siapa. Terimalah aku," pintanya. Bima menolak. "Aku kesatria, mana bisa bersanding dengan raksesi." Tangis Arimbi terdengar Kunti. Ibu itu memeluk tubuh besar Arimbi. "Nak, buruk rupa bukan di wajah. Buruk ada di hati yang dengki. Hatimu sudah bidadari." Kunti menyelimutinya dengan selendang doa. Taringnya hilang, matanya menjernih. Rambut gimbalnya terurai panjang. Raksesi itu kini menjadi dewi. Bima terdiam, cantik, bukan hanya rupa, tapi karena keberaniannya mencinta. Mereka menikah, disaksikan hutan. Tak lama Bima harus pimpin Pringgodani. Arimbi tak menahan. Ia mengangguk. Mencintai bukan berarti mengurung. Ia pun mengandung, melahirkan sendiri. Seorang bayi yang tangisnya membelah langit. Yang pusarnya dipotong kuku Pancanaka. Bernama. Sejak itu ia menjadi ratu. Memerintah bukan dengan taring, tapi dengan kasih seorang ibu. Setiap malam ia menatap ke arah Astina tanpa menuntut Bima pulang. Jika ditanya bahagia, ia menjawab, cukup pernah mencintai satria. Dan dari cinta itu lahir pahlawan. Itulah Arimbi,
menjadi dewi bukan karena mantra, tapi karena cintanya yang suci.